Amen. Nous allons partager quelque chose. On va commencer à chanter. Bevor dass wir anfangen, machen wir zuerst den Impuls. Et puis, on va chanter. Und dann werden wir den Herrn preisen und loben können. Le Seigneur est merveilleux. Der Herr ist wunderbar. Aujourd'hui, nous avons un thème extra Heute haben wir ein extra Thema aus der Welt, que le Saint-Esprit lui-même va communiquer. das der Heilige Geist selbst Je voulais donner mir, l'impulse en ce qui concerne l'amour. das der Heilige Geist mir selbst gegeben hat. Und On a parlé un thème ici en ce qui concerne l'amour. wir hatten schon ein Thema hier über die Liebe. Mais il y a quelque chose que le Seigneur m'a interpellé. Und der Herr hat mir etwas noch gesagt drüber. Et on va parler de ça dans 8 minutes. Und darüber werden wir in 8 Minuten Zeit sprechen. Nous avons parlé de l'amour parfait. Wir sprachen hier über die perfekte Liebe. C'est le Seigneur qui a l'amour parfait. Und der Herr ist derjenige, der die perfekte Liebe hat. Et nous allons parler seulement un point. Und wir werden nur einen Punkt erwähnen. Et c'est ça que nous allons lire dans 1 Corinthiens. Das ist im 1. Korinther. Nous allons lire rapidement dans 1 Corinthiens chapitre 13, Wir lesen im 1. Korinther Kapitel 13, versets 4 à 7. Vers 4 bis 7. Et puis nous allons avancer. Dann werden wir 1 Corinthiens chapitre 13, 1. Korinther Kapitel 13, versets 4 à 7. Vers 4 bis 7. Assez Sabine peut lire seulement en allemand, moi je vais interpréter. Okay, ich werde hier auf Deutsch lesen. Also 1 Korinther Chapitre 13, Verset 4 à 7. 1. Korinther Kapitel 13, Vers 4 bis 7. Die Liebe ist langmütig und freundlich. Die Liebe feiert nicht. Die Liebe treibt nicht Mutwillen. Sie bläht sich nicht auf. Sie verhält sich nicht ungeheuig. Sie sucht nicht das Ihre. Sie lässt sich nicht erbittern. Sie rechnet das Böse nicht zu. Sie freut sich nicht über die Ungerechtigkeit. Sie freut sich aber an der Wahrheit. Sie erträgt alles. Sie glaubt alles. Sie hofft alles. Sie duldet alles. Amen. Amen. L'amour est patient Die Liebe ist langmütig. et nous devons aimer sincèrement. Und wir sollten herrlich lieben. L'amour ne connaît pas l'hypocrisie. Liebe ist nicht voller Hypokrisie. Cela veut dire quand on dit on aime, Das heißt, wenn wir meinen, wir lieben, on doit avoir un amour sincère. dann sollten wir herrlich in unserer Liebe sein. L'amour n'est pas le produit de la bouche Die Liebe ist nicht nur das, was wir mit unserem Munde ou sagen de la langue, oder mit unserer mais Zunge, l'amour est le fruit du cœur. sondern die Liebe kommt aus dem Herz. Le Seigneur est lui-même l'amour Der Herr selbst ist die Liebe. et aimer c'est donner. Und zu lieben bedeutet zu geben. L'amour n'est point envié. Liebe wird nicht Eifersucht sein. Aimer n'a pas de conditions. Und man liebt nicht mit Bedingungen. Et aimer n'a pas de choix. Und man liebt nicht mit einem Auswahl. Nous ne devons pas aimer par rapport à ceux qui nous aiment. Wir sollten nicht Menschen lieben, weil sie uns lieben. Nous ne devons pas aimer par rapport à la race Wir sollten nicht, ou la couleur. Menschen lieben aufgrund deren Hautfarbe Ce n'est pas par la culture. oder mal aufgrund deren Kultur. Le Seigneur nous a aimés tous. Der Herr hat uns alle geliebt. L'amour n'a point d'orgueil. Der Liebe wird nicht hochmutig sein. L'amour ne soupçonne pas le mal. Und Liebe rechnet das Böse nicht zu. Un amour sincère, celui qui aime ne soupçonne pas le mal. Derjenige, der liebt, rechnet nicht das Böse zu. Quand est-ce que la haine s'installe dans nos cœurs?
Wann kommt Hass in unsere Herzen? C'est lorsque nous commençons à soupçonner le mal aux autres. Es ist, wenn wir damit anfangen, das Böse zu rechnen bei anderen Menschen. Lorsque tu commences à méditer le mal pour une autre personne. Wenn wir damit anfangen, schlecht über andere Menschen zu denken. Je crois qu'il a dit que... Ich denke, hätte das sagen. Je crois qu'il pensait comme ça. Ich denke, dass so über mich denkt. Je crois qu'il ne m'aime pas. Ich denke, dass mich nicht liebt. Ce n'est pas le Seigneur. Das ist nicht der Herr, das kommt nicht von ihm. Quelqu'un qui aime ne peut pas soupçonner le mal. Derjenige, der liebt, wird nicht das Böse rechnen bei jemand anderem. Je dis toujours, les gens qui ont le problème, qui détestent les autres, Ich sage immer, dass die Menschen, die andere Menschen hassen, c'est les gens qui ne voient jamais d'abord leurs fautes sind Menschen, die zuerst nicht mal deren Fehler sehen et qui ne reconnaissent pas l'amour de Dieu en eux. und die nicht die Liebe Gottes in ihnen erkennen. Je donne souvent l'exemple de Jonas. Ich gebe manchmal das Beispiel von Jonas. Quand le Seigneur a envoyé Jonas d'aller prêcher à Ninive, Als der Herr Jonas nach Ninive gesendet hat, le Seigneur l'a sauvé dans l'eau qu'il voulait mourir. der Herr rettete ihn aus dem Meer, da wo sterben sollte. Il a désobéi au Seigneur. War der Herr ungehorsam, Mais le Seigneur l'a aimé, aber der Herr hatte ihn geliebt il a pardonné. und der Herr hatte ihm verzeihen. Il ne lui a pas laissé mourir dans l'eau. Der Herr hatte es nicht zugelassen, dass im Meer stirbt. Mais il a envoyé un moyen spécial, le poisson, pour l'amener jusqu'à Ninive. Aber sendete eine besondere Mittel, diese Fisch, damit Jonas nach Ninive ankommt. Est-ce que tu comprends ce que je dis? Verstehst du das, was ich meine? Quelqu'un qui t'a fait du mal Jemand, der dir wehgetan hat. et il se plonge lui-même dans le fleuve, dans la mer pour mourir. Jonas selbst hatte sich entschieden, ins Meer zu gehen, dort zu sterben. Si c'était toi, qu'est-ce que tu devais dire? Was hättest du an Gottes Stelle gesagt? Donne-moi la réponse. Was hättest du da gesagt? Salomon, Salomo, qu'est-ce que tu voulais dire? was hättest du an Gottes Stelle gesagt? Je n'ai pas bien compris la réponse. Qu'est-ce que tu devais dire si c'était toi? Jonas lui-même, il t'a désobéi, il se lance encore dans la mer pour mourir. Qu'est-ce que tu devais faire? Aha. Also, meint, hätte Jonas sterben lassen, wenn Gott wäre. Donc c'est ça, hein? Comme So il m'a ist fait es. du mal, qu'il meurt vraiment dans la mer là. Weil mir wehgetan habe, sollte sterben im Meer. C'est le fouet de Dieu. Das ist, also wenn Gott schlagen möchte, Vous devez dire c'est la sozusagen. malédiction qu'il a fait jeter dans l'eau. Mube hätte vielleicht gemeint, das ist das Verdammnis, was ihm im Meer Mais gebracht Dieu lui habe. envoie un moyen Aber der Herr sendete ihm ein Mittel, qui dépasse le bateau. was noch größer war als ein Schiff. C'est ça l'amour de Dieu. So ist Gottes Liebe. Mais il arrive à Ninive, Und und Jonas kam in Ninive. il voit le Seigneur pardonner Ninive avec amour, Sah, wie der Herr Ninive mit Liebe verzeihen hat. il se fâche. Dann ging auf die Mais Nerven. lui il ne reconnaît pas que Dieu lui a pardonné une faute. Selbst aber erkannte nicht, dass Gott ihm vorher seinen Fehler verzeihen hat. Pour aimer quelqu'un, Jemanden zu lieben, tu ne dois pas regarder seulement ses défauts. dann solltest du nicht nur die Fehler von dieser Person oder die Schwachen dieser Person Mais regarde betrachten, d'abord ta part. aber betrachtet zuerst deine eigene Schwäche oder Fehler. Si on exposait ça comme ça, Wenn man es in der Öffentlichkeit zeigen würde, parce que ça se cache dans ta chambre, denn deine Fehler sind in deinem Zimmer versteckt, parce que ça se cache dans ton cœur. denn deine Fehler oder deine Schwäche sind in deinem Herz Mais si versteckt. on exposait ça, Aber würde man sie in der Öffentlichkeit zeigen, beaucoup de gens devaient te détester. dann würden viele Menschen dich auch vielleicht hassen. Et le Seigneur, comme il est amour, Und der Herr, weil Liebe ist, il ne vient jamais te trahir. will nicht deine Schwäche in der Öffentlichkeit zeigen. L'amour ne trahit pas. Liebe verrat nicht. L'amour n'a pas de condition. Und Liebe hat keine Bedingung. L'amour n'a pas de prix. Liebe hat keinen Preis. Nous devons aimer. Wir sollten lieben. Nous ne devons pas soupçonner le mal. Und wir sollten nicht das Böse zurechnen. Mais nous devons aimer même nos ennemis. Aber wir sollten auch unsere Feinde lieben. Jésus-Christ dit que la loi de Moïse a dit que œil pour œil,
dent pour dent, mais moi je dis aimez vos ennemis. Jesus Christus sagte, das Gesetz von Mose, nach dem Gesetz von Mose sollte man also Augen für Augen halten und Zahn für Zahn, wenn man es so sagen kann. Aber ich sage es euch, liebt eure Feinde auch. Jésus marchait avec Judas. Jesus war unterwegs mit Judas. Et il connaissait Judas. Und er wusste, wer Judas war. Mais il n'avait jamais chassé Judas. Aber nie hat er zu Judas gesagt, geh weg von mir. Et il aimait. Und er liebte ihn dazu. Nous ne devons pas brûler nos ennemis. Wir sollten nicht unsere Feinde verbrennen mit Mais nous devons Feuer, leur montrer l'amour. sondern wir sollten ihnen die Liebe zeigen. Amen. Que Amen. le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Amen. Amen. Wir sind hier, unsere Gott. Bitte jetzt, wir wollen Lobpreis machen. Konnten wir bitte aufstehen und zusammen loben. Nous nous tenons Amen. debout pour louer le Seigneur ensemble. Über alle Welt bist du der Herr, über jeden Berg, die Sonne und das Meer. Doch mein größter Wunsch, das was ich begehr, ist regiere du in mir. Oh, oh, regier in mir, Herr. Oh, über alle Welt bist du der Herr, über jeden Berg, die Sonne und das Meer. Doch mein größter Wunsch, das was ich begehr, ist regiere du in mir, regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du, regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du in mir. Halleluja! Wenn der Herr in dir regiert, dann lass mich ein fettes Applaus hören für den Herrn. Alles was ich denk und jedes Wort soll ein Spiegel sein von deiner Schönheit, Gott. Du bedeutest mir mehr als alles. Darum regiere regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du in mir, regier in mir, in deine Kraft, über jeden Traum, auf die tiefste Nacht. Du bist mein Gott, ich gehöre dir, darum regiere du in mir. Halleluja! Wenn der Herr in dein Leben regiert, dann lass mich ein fettes Halleluja hören. Halleluja! Lass mich Shangria hören.
Jesus is here. Hallelujah, Jesus is here. Hallelujah, Jesus is here. Alléluia, Jésus is here. Oh, Alléluia, Jésus is here. Alléluia, Jésus is here. Alléluia, Jésus is here. Oh, Alléluia, Jésus is here. Alléluia, Jésus is here. Alléluia, Jesus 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 is here. Alléluia, Jesus. Allez, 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 Amen. Amen. Alléluia, Jesus is here. Amen, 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 amen. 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 Alléluia, Jesus is here. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, Jesus is We here. sing it to los amen. Amen. Alléluia, Jesus is To here. love, to love. Amen. Alléluia, Jesus is here. Oh, Alléluia, Jesus is close. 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 Close. Alléluia, Jesus is close. Alléluia, Jesus is close. Alléluia, Jesus We is sing close. amen, amen, amen. Amen. Alléluia, Jesus is close. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, Jesus is close. Alléluia, Jesus is close. Oh, Alléluia, Jesus is König. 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 Alléluia, Jesus is Oh, König. Alléluia. Alléluia, Jesus is König. Alléluia, Jesus is König. Amen, amen, Amen. Alléluia, Jesus is amen, König. amen, amen. Amen. Alléluia, Jesus is Amen, amen, amen. Amen. Alléluia, Jesus is Applause, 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 applause. Amen. Alléluia. Applause, Jesus. applause dans les causes. Applause, applause, applause. Amen. Oh. Alléluia, Jesus is Amen, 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 amen. Amen. Oh. Alléluia, Jesus is Eh, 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 eh. Amen. Oh. Oh, amen, amen. Amen. Alléluia, Jesus is König. Alléluia. Amen. O Herr, du bist König, du bist groß, du regierst in aller Ewigkeit. Alléluia, Jésus est Dieu. Alléluia, Jésus est Dieu.
Oui, nous proclamons, Seigneur, que tu es Dieu. Alléluia. Tu es Dieu. Alléluia. Jésus est Dieu. Alléluia. Jésus est Dieu. Alléluia. Jésus est Dieu. Alléluia. Jésus est Dieu. Amen, amen, amen. Amen, amen, nous chantons amen, alléluia, Jésus est tu es le roi des rois, le Seigneur de l'univers, alléluia, Jésus est Dieu. Disons que tu es Dieu, amen, alléluia, Jésus est Dieu, alléluia, Jésus est roi. Alléluia, Jésus est roi. Alléluia, mon Jésus est roi. Alléluia, tu es le roi des rois. Alléluia, Jésus est roi. Alléluia, Jésus est roi. Tu es le roi, Alléluia, tu es Jésus est roi. Alléluia, Jésus est roi. Amen, amen, amen. Alléluia, Jésus est roi. Amen, amen, amen. Amen. Chante-le, chante-le, chante avec moi. Amen. Amen. Alléluia, Jésus est roi. Amen, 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 amen. Amen. Alléluia, Jésus est roi. Amen, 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 amen. Alléluia, Jésus est roi. Amen, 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 amen. De joie. Oh, keiner ist wie du. Lieber Vater, wir danken dir. Erhebe deine Stimme. Ich möchte, dass du, wo du bist, deine Stimme erhebst. Und der Herr sagt, er ist der König der Könige. Sag ihm, dass es kein anderer Gott außer ihm gibt. Sag ihm, dass er der Schöpfer des Universums ist. Sag ihm, dass er der Liebe selbst ist. Sag ihm, dass du gekommen bist, um ihn zu erheben. Erhebe deine Stimme und preise. Vater, komm und füll mein Herz. Komm und füll mein Herz. Du bist derjenige, der mir geschaffen hat, Vater. Wir brauchen dich, Vater. Wir brauchen mehr von deinem Heiligen Geist. Wir brauchen deine Macht in diesem Raum, damit wir dich anbeten und loben. Niemand ist wie du, Vater. Du bist der Einzige, der das Leben schenkt. Du bist der Grund wir unserer brauchen, Leben. dass du uns das Leben, Du bist unser der Leben Grund unserer schenkst, Lob, Vater. Herr. Komm und füll diesen Raum. bist der Komm Grund, und Herr, füll die Herzen. unserer Komm Anbetung. und füll jeder von Von uns, ganzem Vater. Herzen. Wer Wollen wir ist wie dich du, schreien, Vater? Herr. Lass dein Heiliger Geist in uns arbeiten. Lass uns dich anbeten mit Geist und mit Herz, mit Wahrheit, Vater. Wir brauchen dich, Vater. Wir brauchen dich. Halleluja. Halleluja. Tu es le Dieu digne d'être adoré. You've done so much for me, I cannot count it all. Dare que les mots. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough.
narekelemo shukunangwariarele. When you hear completely. Narekelemo shukumarobimo bezeikeduli. You've done so much for me. You've done so much for me. I cannot count it all. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. Shukunangwariarele. When you hear completely. Shukumarobimo ezeikelule. Oh, what shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Nara, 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 Tu es vivant, tu es présent, tu es ici, Seigneur. Papa, je te lève, Seigneur Jésus. Sois tu avec nous, toi qui nous accompagne, toi qui es parmi nous, toi qui fais toutes choses à ton temps. Maintenant, le temps est là pour te lever, merci. Puisque nos corps, Seigneur, sont disposés pour t'adorer maintenant, Seigneur Jésus. Oh, nos âmes, Seigneur Jésus, sont disposées pour t'adorer. S'il y a le 24 veilleurs, Seigneur Jésus, qui chante, qui adore, Seigneur Jésus. Papa, ne se fatigue pas, Seigneur Jésus. Nous aussi maintenant, nous sommes là pour te lever, Seigneur Jésus. Pour te dire merci. Si nous vivons, Seigneur Jésus, pour t'adorer, c'est pour cela que nous t'adorons, Seigneur. Alléluia. Transforme les âmes, Seigneur Jésus. Sois Seigneur Jésus, qui est là, Seigneur Jésus, pour nous briser, pour nous tailler, pour nous montrer que c'est toi qui dois donner. Alléluia. Danke, Heiliger Geist, für deine Macht in unserer Leben. Danke für was du gerade machst, Heiliger Geist. Halleluja. Halleluja.
Du bist König, du bist treu. Du bist voller Freundlichkeit. Deine Liebe frisch aus dem Strome, deine Güte zu tun. Du bist heilig und gerecht, voller Sanftmut und Geduld. Tiefe Friede liegt in den Schatten deiner Wiedergeburt. Oh, wie singen Majestät, du thronst in Herrlichkeit, deine Güte währet ewig. Wir verehren dich, denn niemand kommt dich gleich. Du bist unser Gott und König. Wir singen Majestät, du thronst in Herrlichkeit, deine Güte währet ewig. Wir verehren dich, denn niemand kommt nicht gleich. Du bist unser Gott und König. Herr, wir segnen dich, denn du bist Gott. Wir segnen deine Gegenwart. Danke, dass du in unserer Mitte bist. Et tu as permis que nous soyons unis dans ta présence. Danke für diese Zeit, wo du es erlaubt hast, dass wir uns in deine Gegenwart versammeln und Nous einig prions pour sind. ton esprit de Wir beten. continuer à œuvrer. Wir beten, dass dein Geist weiterhin handelt in unserer Mitte. Manifeste-toi au moment de la parole. Offenbar du dich, o Herr, als wir denn das Wort hören werden. Utilise ton instrument pour parler de ta part. Gebrauche du dein Instrument, um deine Botschaft Au weiterzuleiten. nom de Jésus. In Jesus Namen. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour le Seigneur. Ihr könnt euch wieder hinsetzen. Aujourd'hui, Heute, c'est moi qui étais dans le programme de prêcher. ich bin normalerweise derjenige, der heute die Predigt halten sollte. Selon le programme. Also das ist das, was normalerweise geplant war. Mais le Saint-Esprit m'a dit de ne pas prêcher. Aber ich habe von dem Heiligen Geist bekommen, dass ich heute die Predigt nicht halten sollte. J'invite Cédric Lemalé ici. Daher darf der Bruder On va Lömerle acclamer nach le vorn kommen Il va parler ce que Dieu lui a mis à cœur. und er wird uns sagen, was der Herr auf sein Herz gelegt hat. Il n'a pas préparé, Er hat sich nicht vorbereitet, also mais nicht c'est un richtig, prédicateur. aber der ist ein Prediger Il doit parler. und er soll eigentlich reden können. Amen. Amen. Alléluia. Halleluja. Alléluia. Halleluja. Est-ce que tu peux encore acclamer pour le Seigneur? Kannst du noch einmal J'ai souvent coutume de dire que dans la présence de Dieu, il y a la joie. Ich sage es oft, dass in der Gegenwart Gottes Freude auch da ist. Là où tu te tiens, Da wo du bist, à côté de toi, neben dir. la chaise qui est vide n'est pas vide. Dieser Stuhl, was leer aussieht, ist eigentlich nicht leer. Parce que même un dicton dit la nature a horreur du vide. Denn es gibt auch so einen Spruch, was sagt, die Natur mag nicht, wenn es leer ist. C'est pourquoi le vide qui est à côté de toi, le Seigneur l'a comblé avant que tu ne viennes. Deswegen hat diese Leer, was neben dir steht, schon vor dem Herrn, es wurde schon erfüllt vor dem Et tu Herrn. veux que je te dise ce qui a comblé le vide, ce qui est assis à côté de toi? Und ich möchte dir jetzt verraten, was neben dir sitzt. Tu veux que je te Oder dise? wer neben dir sitzt. Qui veut que je lui dise? Wer möchte es wissen? Qui veut savoir ce qui est assis à côté de lui? Wer möchte wissen, wer Qui veut neben savoir ihm pourquoi les sitzt? chaises sont vides? Wer möchte wissen, warum die Stühle noch leer aussehen? Bien aimé, parce que les anges qui sont au rendez-vous sont plus nombreux que nous. Weil Halleluja. die Engel, die
Leute da sind, noch viel mehr. Et ils sind sont als venus uns. avec beaucoup de bénédictions pour toi. Und sie sind mit vielen Segnungen gekommen. Je vois für parmi dich. vous des gens qui sont assis à côté de 4 chaises vides. Ich sehe Menschen, die neben 4 leere Stühle sitzen. Ça veut dire qu'il y a 4 anges puissants qui ont apporté pour toi des bénédictions particulières en ce matin. Das heißt, es gibt 4 mächtige Engel, die mit Segnung gekommen Et si tu sind. dis für Amen dich très fort et tu heute acclames pour le Morgen. Seigneur, tu vas rentrer chez toi avec ta bénédiction dans le sac au nom de Jésus. Und wenn du mir ein Amen gibst und wirklich laut der Herr einen Applaus gibt, dann wirst du nach Hause mit deiner Segnung gehen. Gloire à Dieu. Der Herr sei C'était gepriesen. pour vous préparer un peu. Das war so eine Art kleine Parce que Vorbereitung. parfois vous ressemblez à des gens qui ont travaillé pendant toute la nuit. Denn manchmal seht ihr müde aus. Et il faut un peu réchauffer le corps. Und es ist wichtig, dass wir den Körper wieder warmen. Amen. Amen. Je me présente très rapidement. Je suis votre frère, l'assistant du pasteur, le frère Cédric Lemalleux. Ich bin euer Bruder, der Pastorassistent, also der Bruder Cédric Lemalleux. Et comme le pasteur l'a dit, ce n'était pas moi qui étais censé prêcher ce matin. Und wie der Pastor es schon vorher gesagt hat, bin ich nicht derjenige, der normalerweise heute predigen sollte. Mais je vais vous faire un témoignage avant de commencer. Aber bevor dass ich mit meiner Botschaft anfange, möchte ich Ihnen ein Zeugnis geben. En réalité, le Seigneur m'avait déjà préparé pour ça. In Wahrheit hatte mir schon der Herr vorbereitet. Il y a de cela 2 semaines ou 3 semaines ou plus exactement. Denn vor 2 oder 3 Wochen spätestens J'ai eu un songe. hatte ich eine Träume. Et dans le songe, Und im Traum j'arrivais à l'église, kam ich in der Gemeinde ici. hier. Et le pasteur subitement Und plötzlich me donne la parole. gab mir der Pastor das Et il Wort. me dit, Cédric, passe devant et prêche. Und er sagte mir, komm nach vorn und predigt. Ok. Und ich war so, okay. Et je suis arrivé. Und dann bin ich hier nach vorne gekommen. Et vous pouvez vous imaginer ce qui s'est passé. Und ihr könnt euch vorstellen, was da geschehen Je ist. n'étais pas préparé. Ich war nicht vorbereitet. Je sais pas, j'ai pris un verset, je me suis mis à parler de n'importe quoi. Ich habe ein Vers aus der Bibel genommen und dann habe ich angefangen zu predigen, aber das war wirklich Mais lorsque je Quatsch. parlais, Aber als ich dabei war zu la vision me predigen, montrait qu'en réalité, je n'étais pas vraiment prêt parce que je racontais comment je dis du n'importe quoi. die Vision oder der Traum war dazu da, um mir zu zeigen, dass ich noch nicht bereit war, weil im Traum hatte ich wirklich nur Quatsch erzählt. Mais je suis convaincu d'une chose. Aber ich bin von einer Sache überzeugt. C'est que je sers un Dieu qui sait même se glorifier dans du n'importe quoi. Es ist, dass ich einen Gott diene, der die Ehre nehmen kann, auch wenn es wie nichts aussieht. La Bible dit, il se sert des faibles pour confondre les forts. Die Bibel lässt uns wissen, dass der Herr die Schwachen nimmt, um die Stärke in Verwirrung zu bringen. Il se sert des choses viles pour confondre les sages, les choses grandes. Er nimmt Sachen, die wirklich wie nichts aussehen, um Menschen, die weise sind, zu verwirren. C'est pourquoi j'ai la ferme assurance que même si mon message aujourd'hui klingt komisch, si ça ne ressemble à rien, prépare-toi. Pourquoi? Parce que ça va opérer des transformations dans ta vie au nom de Jésus. Amen. Deswegen bin ich auch heute voll davon überzeugt, dass auch wenn meine Botschaft irgendwie komisch aussieht, du solltest dich vorbereiten, denn ich glaube, dass es Sachen in deinem Leben verändern wird. Alléluia. Halleluja. Parce que ce n'est pas moi qui change, ce n'est pas moi qui agis, mais c'est l'Esprit. Denn es wird nicht mir, der predigt wird, sondern der Geist in mir. Je vais prier. Ich werde beten. Lieber Vater, ich danke dir an diesem Tag, Herr, wo du den Traum zur Erfüllung gebracht hast, was du mir vor 2 Wochen gegeben hast, Herr. Ich bin dir wirklich dankbar, denn du tust, was du sagst. Du tust, was du zeigst. Und dafür bin ich voll davon überzeugt, dass du ein lebendiger Gott bist. Denn es gibt keinen Gott, der genauso wie du tun kann, Herr. Zu tun, was er verspricht, zu tun, was er zeigt. Und ich danke dir dafür, dass ich das Privileg habe, Herr, in deinem Plan zu sein, in deinen Gedanken zu sein, sodass du mir im Voraus die Sachen zeigen kannst, was du mit mir vorhast. Und dafür bin ich dir dankbar. Herr, ich bin dein Instrument und ich bete, damit du mich heute an diesem Tag gebrauchst. Du weißt, ich habe gar nichts vorbereitet. Und es ist für mich sogar eine sehr gute Gelegenheit, denn es ist für mich
denn ich weiß, jetzt dein Geist wird die Kontrolle, Führung, Herr, diesen Predigt nehmen. Und ich lege mich in deine sichere Hände und ich weiß, du wirst durch mich etwas an diesem Morgen bewegen. Danke dafür, dass du mich in eine neue Dimension, Herr, der Offenbarung bringst, um mich zum Wachsen zu bringen. Danke, Herr, für die Leute in diesem Raum, Herr, die du durch dein Wort heute Morgen segnen wirst. In Jesus' Namen habe ich dir gebetet. Amen. Amen. Nous allons lire dans le livre de Luc, chapitre 15, versets 17 à 24. Wir lesen, dass wir das Evangelium nach Lukas, Kapitel 15, Vers 17 bis 24. Je lis dans le nom du Seigneur. Ich lese. Il se mit à réfléchir. Dis avec moi, réfléchir. Il se mit à réfléchir et se dit, combien d'ouvriers chez mon père ont du pain en abondance et moi ici je meurs de faim. Je vais retourner vers mon père et je lui dirai, Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Traite-moi comme l'un de tes ouvriers. Il se leva et alla vers son père. Alors qu'il était encore loin, son père le vit et fut rempli de compassion. Il courut se jeter à son cou et l'embrassa. Le fils lui dit, Père, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. Mais le père dit à ses serviteurs, apportez vite le plus beau vêtement. Mettez-le lui. Passez-lui un anneau au doigt et mettez-lui des sandales aux pieds. Amenez le veau qu'on a engraissé et tuez-le. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à faire la fête. Amen. Amen. Das Evangelium nach Lukas, Kapitel 15, Vers 17 bis 24. Ich werde lesen. Da ging er in sich und sprach, wie viele Tage Löhne hat mein Vater, die Brot in Fülle haben, und ich verderbe hier im Hunger. Ich will mich aufmachen und zu meinem Vater gehen und zu ihm sagen, Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir. Ich bin hinfort nicht mehr wert, dass ich dein Sohn heiße. Mache mich zu einem deiner Tagelöhner. Und er machte sich auf und kam zu seinem Vater. Als er aber noch weit entfernt war, sah ihn sein Vater und es jammerte ihn. Er lief und fiel ihm um den Hals und küsste ihn. Der Sohn aber sprach zu ihm, Vater, ich habe gesündigt gegen den Himmel und vor dir. Ich bin hinfort nicht mehr wert, dass ich deinen Sohn heiße. Aber der Vater sprach zu seinen Knechten, bring schnell das beste Gewand her und zieht es ihm an und gebt ihm einen Ring an seine Hand und Schuhe an seine Füße und bringt das gemästete Kalb und schlachtet es. Lass uns essen und fröhlich sein. Denn dieser mein Sohn war tot und ist wieder lebendig geworden. Er war verloren und ist gefunden worden. Und sie fingen an, fröhlich zu sein. Amen. Amen. Bien-aimés, aujourd'hui je prêche sur le thème la récompense d'une bonne conscience. Geliebte, heute möchte ich über das Thema die Belohnung einer guten Bewusstsein. Guter Gewiss sprechen. La récompense d'une bonne conscience. Die Belohnung für ein gutes Gewissen. Bien-aimé, l'histoire que nous venons de lire parle d'un homme qui avait 2 fils. Geliebte, die Geschichte, die wir gelesen haben, berichtet über einen Mann, der 2 Söhne hatte. Et cet homme était riche. Und der Mann war reich. Et la Bible nous fait savoir qu'un jour, le cadet a décidé d'aller vers son père pour lui demander sa part d'héritage. Und die Bibel lässt uns wissen, dass an einem Tag der Jüngere zu dem Vater gegangen
gegangen sind, seinen Erbanteil zu nehmen. Et le père lui a donné sa part d'héritage et il s'en est allé. Und der Vater gab ihm seinen Erbanteil und ging fort. Et la Bible nous fait savoir que là où il est allé, il a épuisé tout son héritage en faisant la vie. Dazu lasst uns auch die Bibel wissen, dass der jüngere Sohn das Geld und all dem, was hat, komplett verschwunden habe. Et la Bible nous fait savoir qu'à partir d'un certain niveau, il a commencé à avoir faim et il est parti devenir l'esclave des autres. Und zu einem Zeitpunkt hatte nichts mehr, war hungrig und hat damit angefangen, Sklaven zu sein für andere Il a eu Menschen. faim au point où la Bible nous fait savoir qu'il aimerait manger ce que mangeaient les porcs, mais il ne parvenait même pas à avoir cela. War so hungrig, dass sogar ganz gern das gegessen hätte, was die Schweine gegessen haben. Aber das könnte auch nicht mal essen. Mais la Bible nous fait aussi savoir qu'à partir d'un certain niveau, à partir de ce moment, il s'est mis à réfléchir. Und die Bibel lässt uns noch wissen, dass als zu diesem Punkt gekommen ist, hat angefangen, sich zu überlegen. Il s'est mis à réfléchir et il s'est souvenu que chez son père, il y a à manger à satiété. Überlegte sich und erinnerte sich, dass zu seinem Vater Essen im Fülle war. Et c'est ce qui fait qu'il s'est levé à partir d'un jour, il a pris son courage à deux mains et il a dit, je rentrerai chez mon père, je me rabaisserai devant lui afin d'obtenir le pain qu'ont les ouvriers. Daher stand auf an einem Tag und machte sich auf dem Weg und sagte, ich werde zu meinem Vater gehen. Ich werde mich erniedrigen und ich werde das Brot bekommen, was die anderen auch bekommen. Et la Bible nous fait savoir que lorsqu'il est venu, son père l'a reçu avec joie et son père a donné une fête en son honneur. Und die Bibel lässt uns wissen, dass als angekommen ist, dass sein Vater ihn mit Freude willkommen heißen hat und ein Feier für ihn gemacht habe. Cependant, la Bible dit que lorsque son frère qui était au champ est revenu, il a été très attristé de ce que son père a donné une fête pour son cadet. Aber der Großbruder, als zurückkam und feststellte, dass es eine Feier gab für den Jüngeren, war wütend. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, moi je suis certain d'une chose, que lorsque le fils cadet avait fini d'épuiser tout son héritage, il avait honte de rentrer directement vers son père. C'est pourquoi il a préféré aller s'engager vers les autres. Das, wovon ich überzeugt bin, ist, dass wenn der jüngere Sohn das Erbteil komplett verschwunden hatte, scham sich, weswegen könnte nicht sofort zu seinem Vater gehen und dann traf die Entscheidung, zuerst Sklaven zu sein bei anderen Menschen. Ainsi, bien aimé, on se rend compte qu'en réalité, le fils prodige avait une conscience qu'il avait pour un moment accusée. So sehen wir, dass der jüngere Sohn ein Gewissen hat, was ihm sozusagen akkusiert habe. Alléluia. Alléluia. Et bien aimé, cette conscience qu'il avait accusée, c'est quelque chose de bien. Und das Gewissen, was hat, ist etwas Gutes. Pourquoi? Parce que bien aimé, si ta conscience ne t'accuse pas lorsque tu commets un acte mauvais, alors il faut faire attention. Warum ist es gut? Weil wenn du etwas Schlechtes tust, dann sollte dir dein Gewissen es wissen lassen. Und wenn es nicht der Fall ist, dann solltest du darauf achten. Parce que quelqu'un dont sa conscience ne l'accuse plus, c'est quelqu'un dont la conscience est morte. Denn wenn jemand kein Gewissen mehr hat, dann heißt es, dass die Person tot ist. Et quelqu'un qui ne peut plus être accusé par sa conscience, cela veut dire que c'est quelqu'un qui peut faire le mal sans toutefois avoir du remords. Und jemand, der kein schlechtes Gewissen mehr hat, ist jemand, der Böse tun kann, ohne es zu bereuen. Et quelqu'un bien aimé qui peut faire le mal sans le regretter dans son cœur, c'est quelqu'un qui ne peut plus être pardonné. Und jemand, der das Schlechte tun, das Böse tun kann, ohne es zu bereuen, ist jemand, der keine Vergebung mehr C'est empfangen pourquoi, kann. bien aimé, Dieu ne peut plus jamais pardonner le diable. Pourquoi? Parce que le diable a une conscience morte. Und weswegen kann Gott nicht mehr der Teufel verzeihen, denn der Teufel hat kein Gewissen mehr. La récompense d'une bonne conscience, bien aimé, c'est le pardon de tes péchés. Die
Belohnung ein gutes Gewissen ist die Vergebung deiner Sünde. La Bible nous fait encore savoir qu'il y avait deux hommes qui se rendaient au temple pour Die prier. Bibel erzählt noch die Geschichte von zwei Männern, die im Tempel gegangen sind, um dort zu beten. L'un était pharisien et l'autre était collecteur d'impôts. Der erste war ein Pharisäer und der zweite war ein Beamter. La Bible nous fait savoir que le pharisien entrait dans le temple, tandis que le collecteur d'impôts, à cause de sa conscience qu'il accusait, restait à la porte du temple. Die Bibel lässt uns wissen, dass der Pharisäer im Tempel reingekommen ist, aber der Beamte, weil er so ein schlechtes Gewissen hatte, bleibt er am Tür des Tempels. Der Zöllner. Alléluia. Alléluia. La Bible nous fait comprendre que la conscience du collecteur d'impôts ne lui permettait pas d'entrer dans la présence de Dieu. Die Bibel lässt uns wissen, dass das Gewissen von diesem Zöllner ihm es nicht zulässt, dass er im Tempel reinkommt. Mais cependant, le pharisien, lui, il a eu le courage d'entrer dans la présence de Dieu. Aber der Pharisäer war so mutig, in der Gegenwart Gott Et la Bible reinzugehen. nous fait savoir, en quelque sorte, parce que je ne vais pas entrer en détail, que la prière du pharisien était une prière qui révélait l'orgueil de son cœur. Und sein Gebet war nur ein Gebet, was seine Hochmutigkeit dargestellt hat. Cependant, le collecteur d'impôts était à la porte, accusé par sa conscience. Il frappait sa poitrine en disant, Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir car j'ai péché. Aber der Zöllner war am Tür und er betete und meinte, Herr, ich bin es dir nicht würdig, dich zu empfangen, denn ich habe gesündigt. Et ce que la Bible nous enseigne, c'est qu'au sortir de leur prière du temple, la Bible nous fait savoir que celui qui a été pardonné, c'était le collecteur d'impôts. Aber am Ende dieser Geschichte lasst uns die Bibel wissen, dass derjenige, der die Vergebung seiner Sünde empfangen hat, war der Zöllner. Et lorsque j'ai lu ça, j'ai dit au Seigneur, mais pourquoi, Seigneur, pourquoi est-ce que c'est lui qui était pourtant un voleur, pourquoi c'est lui que tu as pardonné, contrairement aux pharisiens? Und als ich es gelesen habe, fragte ich der Herr, warum, Herr, hast du dem Mann verzeihen, der ein Sündiger war, er war ein Dieb und so weiter, und warum hast du ihm verzeihen, anstatt der Pharisäer zu Et verzeihen? le Seigneur m'a dit, c'est parce que la conscience du collecteur d'impôts était vivante, tandis que la conscience du pharisien était morte. Amen. Und der Herr antwortete mir, es ist so, weil das Gewissen der Zöllner noch lebendig war. Er könnte noch ein schlechtes Gewissen haben, aber der Pharisäer hatte kein Gewissen mehr. Bien aimé, le pharisien est venu vers le Seigneur comme un méritant, comme quelqu'un qui pensait qu'il n'avait jamais commis de péché. Geliebte, der Pharisäer ist zu dem Herr gekommen als jemand, der es würdig war, als jemand, der noch nie gesündigt hatte. Oh, la Bible nous dit que si quelqu'un dit qu'il n'a pas péché, alors il fait de Dieu un menteur. Und die Bibel lässt uns wissen, dass wenn jemand sagt, dass er nie gesündigt hat, dann stellt er Gott wie einen Lügner dar. Et si quelqu'un bien aimé fait de Dieu un menteur, cela veut dire qu'il n'a pas de conscience. Und stellt jemand Gott wie ein Lügner dar, heißt es, dass diese Person keine Gewissen mehr Quelqu'un hat. qui vient vers Dieu comme s'il n'avait jamais péché est en train de faire de Dieu un menteur et sa conscience est morte à cause de ça. Jemand, der zu Gott kommt, als hätte er noch nie gesündigt, ist jemand, der keine Gewissen mehr hat und der Gott als ein Lügner darstellt. Alléluia. Alléluia. Bien, mais c'est compris au travers de cela que l'on peut rester venir en présence de Dieu, mais toutefois être rejeté, parce que lorsque nous prions, nous montrons au travers de nos paroles que notre conscience est morte. Geliebte, so habe ich es verstanden, dass wir zwar in der Gegenwart Gottes kommen können, aber durch unsere Wörter können wir offenbaren, dass wir keine Gewissen mehr haben. Bien aimé, ce que le Seigneur aime d'après un psaume, pardonnez-moi, je n'ai pas la référence exacte, il dit ce que Dieu aime, c'est un cœur brisé, un esprit repentant. In einem der Psalms lasst uns der Herr wissen, dass es mag, wenn wir wirklich umkehren, wenn unsere Seele wirklich aufgrund unserer Sünde traurig sind, Bien aimé, sozusagen. une bonne conscience, c'est une conscience qui s'approche de Dieu, non point comme un méritant, mais c'est une conscience qui nous amène à nous rabaisser afin que le Seigneur nous restaure. Geliebte, ein gutes Gewissen ist ein Gewissen, was uns vor dem Herrn hinführt, nicht wie Menschen, die es würdig sind, sondern wie Menschen, die gesündigt haben. Une bonne conscience, bien aimée, doit t'amener à t'effacer et non à te montrer. Ein gutes Gewissen sollte dir dazu bringen, dich zu erniedrigen und nicht dich zu
Also hochmutig zu Une sein. bonne conscience doit t'amener, bien-aimé, à te rabaisser afin que le Seigneur puisse t'élever. Ein gutes Gewissen sollte dir dazu bringen, dich zu erniedrigen, damit der Herr dich erhebt. La Bible dit l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil précède la chute. Die Bibel lässt uns wissen, dass die Demütig vor der Herrlichkeit kommt. Aber wenn wir hochmutig sind, dann werden wir fallen. C'est pourquoi, bien-aimé, je aimerais te poser une question ce matin. Deswegen möchte ich dir eine Frage heute Morgen stellen. Quel est l'état de ta conscience? Was ist denn Zustand dein Gewissen? Qu'est-ce que tu ressens lorsque tu commets des délits devant le Seigneur? Was spürst du, was empfindest du, wenn du etwas Schlechtes tust vor dem Herrn? Est-ce que ta conscience t'accuse encore tour à tour? Hast du noch ein Gewissen, was dir Gerechtigkeit macht oder nicht? Ou alors ta conscience est-elle morte? Oder hast du ein Gewissen, was schon tot ist? Bien-aimé, la bonne conscience, c'est la conscience qui amène quelqu'un à réaliser que sans Dieu, sa vie n'est que misère. Geliebt, ein gutes Gewissen ist ein Gewissen, was dir dazu führt, festzustellen, dass ohne Gott dein Leben nichts sein La kann. misère du fils prodige n'était pas seulement une misère de faim, mais c'était aussi une misère spirituelle. Denn für der jüngere Sohn war nicht nur physisch arm, sondern er war auch geistlich arm. C'est-à-dire que c'était quelqu'un qui n'avait pas seulement une soif et une soif d'eau et une famine de pain, mais aussi quelque chose, ou encore on peut dire que ça représentait quelqu'un qui avait une soif de pain ou encore de parole de Dieu et d'esprit. Denn war nicht nur jemand, der durstig und hungrig war, sondern war auch jemand, der durstig und hungrig war nach dem Brot und nach dem Wort Gottes. Parce qu'en réalité, lorsque l'on veut faire une juxtaposition, le père de cet enfant était Dieu, représentait Dieu. Denn wenn wir diese Geschichte vergleichen wollen mit unserer Beziehung mit Gott, dann können wir sagen, dass der Vater, dieser Sohn, Gott darstellt. Et le fils était étaient les chrétiens quand ils peut-être ils ont péché. Und der Sohn steht hier symbolisch für die Kinder Gottes, wenn sie sündigen. Et la Bible nous fait savoir que lorsque le fils était loin de son père et que la souffrance a commencé, ça a généré en lui une nostalgie de la maison de son père. Und die Bibel lässt uns wissen, dass als dieser Sohn weit entfernt von seinem Vater war und hungrig war, dann hat er damit angefangen, sich an seinen Vater zu erinnern. Bien-aimé, est-ce que les difficultés que tu traverses, est-ce que les situations dures que tu traverses génèrent en toi une soif de la présence de Dieu? Geliebte, how can I say it? Führen dich die schlechte Situation durch die du gehst, eine Sehnsucht nach Gottes Gegenwart. Okay. Alléluia. Amen. Das war die Frage. Alors, bien-aimé, une bonne conscience, c'est quelque chose qui doit t'amener à avoir la soif de la présence de Dieu. Geliebte, ein gutes Gewissen ist etwas, was dir dazu führen soll, durstig zu sein nach die Gegenwart Le Gottes. fils prodige a commencé à se rappeler de la maison de son père. Der jüngere Sohn hat damit angefangen, sich an dem Haus seinen Vater zu erinnern. Il a commencé à se rappeler du bonheur et du bien-être qu'il avait dans la maison de son Er père. erinnerte sich an das Wohlstand, die er dort hatte. Bien-aimé, ce que tu dois comprendre, c'est que ton bonheur se trouve dans la maison de celui qui peut te donner le pain et l'eau spirituelle. Geliebte, das, was du verstehen solltest, ist, dass dein Glück sich befindet in dem Haus von demjenigen, der dir das Brot und das Wasser, also das geistliche Brot und Wasser geben kann. Parce que la faim qui doit être, comment est-ce que je dois dire? Parce que la faim d'un enfant de Dieu, la faim d'un fils de l'esprit, ça doit être la faim de la parole de Dieu. Amen. Den Hunger von einem geistlichen Sohn sollte ein Hunger sein nach dem Wort Gottes. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, la Bible dit que lorsque le fils prodige est rentré, son grand frère a boudé. Geliebte, die Bibel lässt uns wissen, dass als der jüngere Sohn wieder nach Hause gekommen ist, war sein Großbruder nicht zufrieden. Et moi, quand j'ai lu cette histoire, j'ai dit, mais il a boudé avec raison. Und als ich die Geschichte gelesen habe, dachte ich mir, dass der Großbruder recht hatte. Parce qu'il n'a pas agi comme son petit frère, il a agi vraiment comme un enfant vraiment sérieux. Denn er hatte sich nicht wie seinen kleinen Bruder verhalten. Er war wirklich ernst in seinem Verhalten. Mais cependant, son père a donné une fête pour son frère.
Aber sein Vater hat eine Feier gemacht für den kleineren Et Bruder. j'ai demandé au Seigneur, pourquoi est-ce que son père a agi ainsi? Und ich fragte noch einmal der Herr, warum tat der Herr Et vous sowas? savez ce que le Seigneur m'a répondu? Und weißt ihr, was der Herr mir dazu geantwortet hat? Il m'a dit que s'il donnait une fête pour l'aîné après le départ du cadet, cela veut dire qu'il était en train de célébrer le départ du cadet en disant que mon fils que j'ai le plus est resté avec moi. Und meinte, wenn eine Feier gemacht hätte für den größeren Bruder, nachdem der Kleine weggegangen wäre, würde es heißen, dass meinen wollte, dass der Größere sein geliebter Sohn war. Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr das? S'il donnait une fête après que le cadet soit parti, cela veut dire qu'il devait être en train de... Ça devait ressembler au fait qu'il soit en train de célébrer le départ de son fils. Hätte eine Feier gemacht, hätte der Vater eine Feier gemacht, nachdem der jüngere Sohn weggegangen wäre, dann würde er sozusagen heißen, er würde das Gehen von seinem Sohn feiern, von seinem jüngeren Sohn. Oh, pour le père, ce n'était pas un gain, ce n'était pas une situation de joie que son fils en aille, mais c'était un deuil. Aber für den Vater war es keine fröhliche Situation, dass der jüngere Sohn weggegangen war. Es war eher eine Trauer oder C'est eine pourquoi, traurige bien-aimé, ne Situation. t'empresse pas d'être jaloux, ne t'empresse pas d'être aigri lorsque tu te rends compte que Dieu fait quelque chose pour ton frère et qu'il n'a pas fait pour toi. Weswegen solltest du nicht schnell eifersüchtig sein, wenn du es merkst, dass der Herr etwas für deine Brüder oder deine Schwester tut, was er nicht für dich selbst getan hat. Parce que tu ne sais pas d'où la personne qui est en train de... Parce que tu ne sais pas ce que la personne que Dieu est en train de bénir a dû traverser avant de revenir. Denn du weißt nicht, wodurch diese Person gegangen ist, was diese Person erlebt hat, bevor dass die Person wieder im Haus kommt. Alléluia. Halleluja. Est-ce que nous sommes toujours ensemble? Sind wir immer Applaudis pour le gemeinsam? Seigneur, que je sache Gib que der tu es Herr là. einen Applaus. Bien-aimé, la Bible dit que le fils prodige, ayant réfléchi en lui-même, s'est résolu d'aller se rabaisser devant son père. Geliebte, die Bibel lässt uns wissen, dass der jüngere Sohn in sich gedacht habe und er hat sich entschieden, sich zu erniedrigen vor seinem Vater. Et la Bible nous fait savoir que lorsque son père l'a aperçu de loin, c'est son père qui a couru à sa rencontre. Und die Bibel lässt uns auch wissen, dass als sein Vater ihn gesehen hatte, dann fiel er ihm sozusagen. Il est zu ihm gerannt. Er ist zu ihm gerannt. Alléluia. Halleluja. Ainsi, bien-aimé, une bonne conscience, c'est ce qui fait en sorte que Dieu court vers toi et non plus que toi tu viennes vers Dieu. Amen. Und das heißt, ein gutes Gewissen kann Gott dazu führen, zu dich zu rennen und nicht mal, dass du zu Gott rennen Le musst. fils prodige marchait lentement. Der jüngere Sohn war einfach langsam bei Parce seinem que la Bible Gang. dit qu'il n'avait même pas les sandalettes. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass er sogar keine Schuhe Il ne pouvait pas hatte. courir, sinon les cailloux devaient lui percer les pieds. Er könnte also nicht rennen, denn ansonsten hätte ihm die Steine verletzt. Mais la Bible dit que lorsque son père l'a vu, Aber die Bibel lässt uns wissen, als sein Vater ihn gesehen hat, son père a couru vers lui. dann rannte sein Vater zu J'ai ihm. envie de dire à quelqu'un, Ich möchte es zu jemandem Dieu a sagen. envie de courir vers toi. Der Herr möchte zu Dieu dir a envie de rennen. t'embrasser. Der Herr möchte dich Mais quel umarmen. est l'état de tes pensées? Aber was sind denn deine Gedanken? Alléluia. Amen. Bien-aimé, convertis tes pensées et Dieu va courir vers toi. Also du solltest die richtigen Gedanken haben und dann wird der Herr zu dir rennen. Puis je me suis intéressé à ce que son père a fait lorsqu'il est venu, à ce que son père lui a donné lorsqu'il est venu. Und dann habe ich ein bisschen betrachtet, was der Vater gegeben hat zu dem jüngeren Sohn, als er gekommen ist. La Bible dit son père lui a donné un nouveau vêtement. Und die Bibel lässt uns wissen, dass sein Vater ihm ein neues Gewand Il gegeben lui a hat. mis une bague au doigt. Er gab ihm auch einen Écoutez bien, Ring. écoutez bien, c'est très, très, très profond. Er Un vêtement, gab ihm das beste Gewand, une bague au doigt einen Ring an seinem Hand et des sandalettes. und Schuhe. Bien-aimé, la bague au doigt symbolise une nouvelle alliance. Und Geliebte, das Ring steht hier symbolisch für ein neues Bündnis. Bien-aimé, lorsque tu as une bonne conscience et lorsque tu te répands, ce que Dieu fait avec toi, c'est une nouvelle alliance. Geliebte, wenn du ein gutes Gewissen hast und wenn du wirklich umkehrt, dann wird der Herr ein neues Bündnis mit dir Ça veut dire schließen. qu'il efface tout ce que tu as fait dans le passé et il noue avec toi quelque chose de nouveau, un nouveau départ. Amen. Das heißt, er wird all dem, was du in der
Vergangenheit gemacht hat, vergessen, komplett brennen, sagen wir mal so. Und dann wird er mit dir einen neuen Anfang nehmen. La deuxième signification de la bague, c'était le pouvoir et l'autorité. Und die zweite Bedeutung von dem Ring war Macht und Autorität. Bien aimé, dans le temps, lorsque l'on voulait confier à quelqu'un un certain pouvoir et une autorité, le roi enlevait sa bague et mettait sa bague sur le doigt de la personne à qui il voulait confier ce pouvoir. Denn damals, als man Autorität und Macht gegeben sollte, dann nahm der König sein Ring und gab es zu dem Person. C'est pourquoi le pharaon, quand il voulait consacrer Joseph, gouverneur d'Égypte, il a enlevé son doigt et une bague de son doigt et il lui a donné à Joseph. Weswegen nahm Pharao sein Ring und gab es an Joseph, als ihm geweihen wollte. C'est pourquoi, bien aimé, lorsque tu as une bonne conscience, alors Dieu te confie un pouvoir et une grande autorité sur sa maison. So möchte ich dir sagen, Geliebte, wenn du ein gutes Gewissen hast, dann wird dir Gott Autorität und Macht in seinem Haus Le geben. vêtement représente la sanctification, la sainteté. Das Gewand steht hier symbolisch für die Heiligkeit. La Bible dit que si Oder nous die confessons nos Geweihung. péchés, il est fidèle et juste pour nous pardonner et pour nous purifier. Dites avec moi, purifier. Die Bibel lässt uns wissen, dass wenn wir wirklich unsere Sünde Bekennen, ja. bekennen, dann ist Gott treu, um uns zu vergeben und auch um uns zu heilen C'est und pourquoi zu lorsque reinigen. tu as une bonne Sowas. conscience, le Seigneur te sanctifie, il te purifie. Deswegen, wenn du auch ein gutes Gewissen hast, dann wird dir der Herr heilig machen. Bien aimé, troisièmement, lorsque tu as une bonne conscience devant Dieu, le Seigneur te donne les sandalettes du zèle pour annoncer l'évangile. Wenn du auch ein gutes Gewissen von Gott hast, dann wird Gott dir neue Schuhe geben, damit du das Evangelium verkündigen kannst. Alléluia. Halleluja. Bien aimé, j'ai compris encore, ça c'est le dernier point, que le fils prodige avait une conscience plus émancipée que son aîné. So habe ich auch verstanden, dass der jüngere Sohn eine reifere Gewissen hatte als sein größer Bruder. Parce que c'est quelqu'un qui voulait prendre son héritage afin d'être indépendant. Denn es war jemand, der sein Erbteil nehmen wollte, um unabhängig zu sein. Ce n'est pas quelque chose de mauvais d'être indépendant, bien aimé, parce que quand tu es indépendant, tu n'es plus en charge à tes parents. In sich selbst ist es nicht schlecht, unabhängig zu sein, denn wenn du unabhängig bist, dann bist du kein Last mehr für deine Eltern. Mais lorsque l'on veut considérer ça sur le plan spirituel, c'est un danger. Pourquoi? Parce que être indépendant de Dieu, c'est être dépendant du diable ainsi que du péché. Aber geistlich gesehen, unabhängig von Gott zu sein, bedeutet abhängig von dem Teufel und von dem Sünde zu sein. C'est pourquoi l'acte que le fils prodige avait posé n'était pas totalement mauvais, mais en même temps, c'était aussi un problème. Deswegen können wir sagen, dass die Tat, was der jüngere Sohn gemacht hat, in sich nicht vollständig schlecht war, aber es war auch nicht gut. Bien aimé, ce que nous devons comprendre au travers de ce message, c'est que nous devons certes être indépendants des hommes, mais rester dépendants de Dieu. Was wir durch diese Botschaft verstehen sollten, ist, dass wir zwar unabhängig bleiben sollten von Menschen, aber wir sollten von Gott abhängig Et sein. la Bible ajoute à cela que lorsqu'il est rentré, son frère aîné était au champ. Und die Bibel lässt uns noch wissen, dass als der jüngere Bruder gekommen ist, sein größerer Bruder im Feld war. Cela veut dire que son frère aîné avait une conscience d'esclave. Das heißt, dass der größere Bruder ein Gewissen eines Sklaven Il n'avait pas hatte. une conscience de fils. Er war nicht wie ein Sohn im Haus. C'est pourquoi il se comporte, et c'est pourquoi il n'était pas conscient des privilèges qu'il avait auprès de son père. Deswegen war ihm nicht seine Privilegien vor seinem Vater bewusst. C'est pourquoi son père, quand il est venu se plaindre, son père lui a dit, mais mon fils, je ne te comprends pas. Tu es avec moi tous les jours, tu as tous les privilèges. Pourquoi si tu veux faire une fête, tu peux le faire comme tu veux. Und deswegen, als er sich beschwerte von seinem Vater, sagte ihm sein Vater, ich verstehe dich nicht, du bist mit mir jeden Tag, du hast Zugang zu all dem, was hier steht. Wenn du eine Feier machen möchtest, dann mach es einfach, wie du willst. Bien aimé, il faut circoncire ta conscience, autrement tu ne te rendras pas compte des privilèges que tu as auprès de Dieu.
Naja, Geliebte, du solltest dein Gewissen beschneiden, ansonsten wirst du nicht deine Privilegien vor Gott kennen. Alléluia. Halleluja. Une bonne conscience t'amène à réaliser les privilèges que tu as auprès de Dieu. Ein gutes Gewissen bringt dich dazu zu wissen, welche Privilegien du vor Gott hast. Alléluia. Halleluja. Je vais conclure en disant ceci. Ich möchte abschließen, indem ich Folgendes Si nous avons une sage. bonne conscience, Wenn wir ein gutes Gewissen nous haben, n'allons pas courir après l'argent. dann werden wir nicht mehr nach Geld Mais l'argent va gehen, courir après nous. sondern Geld wird Si nous zu avons une uns bonne kommen. conscience, Wenn wir ein gutes Nous Gewissen n'allons pas courir haben, après le travail. dann werden wir nicht mehr nach dem Mais le Arbeit travail va nous gehen, localiser. aber der Arbeit wird zu Si nous uns avons une bonne kommen. conscience, Wenn wir ein gutes Nous Gewissen n'allons plus courir haben, après les hommes ou les femmes, dann werden wir nicht mehr nach Männern oder Frauen mais le rennen, mariage va nous localiser. aber Ehe wird uns finden. Parce que toutes ces choses bien-aimées sont en Dieu. Denn alle diese Sachen sind in Gott. C'est pourquoi si tu as une bonne conscience, Deswegen, wenn du ein gutes Gewissen hast, Dieu en qui est le mariage, Gott in dem Ehe ist, Dieu en qui est l'argent, Gott in dem Dieu en Geld qui ist, est le travail, Gott in dem Dieu Arbeit en qui ist, est la guérison, Gott in dem Heilung Dieu en ist, qui est le bonheur, Gott in dem Glück va ist, courir vers toi. wird zu dir Dis à rennen. ton voisin, Sag zu deinem Nachbar, convertis ta conscience, geh mit deinem Gewissen, circoncis ta conscience, schneidet deine Gewissen, humilie-toi devant le Seigneur erniedrige dich vor et il Gott t'élèvera. und wird dich erheben. Bien-aimés, écoutons ceci. Geliebte, lass uns Folgendes Notre hören. attitude quand nous péchons révèle l'état de notre conscience. Unsere Haltung, wenn wir sündigen, offenbar auch den Zustand unserer Si Gewissen. lorsque tu commets un péché, ta conscience te juge et elle te réprime, alors sache que ta conscience est vivante. Wenn du sündigst und dein Gewissen es dir sagt, dann solltest du wissen, dass du ein lebendiges Gewissen Mais hast. si ta conscience ne te réprime pas lorsque tu commets un acte, alors sache que tu as un problème. Il se peut que tu es mort Aber spirituellement. wenn dein Gewissen dir nichts sagt, wenn du was Böses tust, dann solltest du achten, denn es heißt vielleicht, dass du geistlich tot bist. La récompense d'une bonne conscience, c'est le pardon de nos péchés. Die Belohnung eines gutes Gewissen ist die Vergebung unserer Sünde. C'est une nouvelle alliance que Dieu fait avec nous. Es ist ein neues Bündnis, was der Herr mit uns schließt. La récompense d'une bonne conscience, c'est l'autorité et le pouvoir que Dieu nous donne afin de pouvoir apporter le témoignage de Jésus vers d'autres nations. Die Belohnung eines guten Gewissens ist die Macht und Autorität, die Gott uns gibt, damit wir das Evangelium zu anderen Menschen und Nationen bringen Car können. lorsque le Seigneur fait avec toi une alliance, il te sanctifie, il te met à part afin de t'amener à accomplir l'œuvre à laquelle il t'a appelé. Denn wenn der Herr ein neues Bündnis mit dir schließt, dann wird dir geweihen, damit du das tut, wozu dich gerufen hat. En soi, le fils prodige, ayant fait un examen de conscience, avait provoqué quelque chose qui avait fait de lui un grand évangéliste. In sich, indem der jüngere Sohn sein Gewissen, sein Verhalten betrachtet hatte, hat da was gemacht, was aus ihm ein Evangelist gemacht hat. Parce qu'à kann partir man de ce so jour, il ne sagen. devait jamais plus cesser de témoigner de la bonté de son Père. Denn ab dem Tag könnte nicht mehr aufhören, über die Güte seines Vaters zu bezeugen. Bien-aimé, aujourd'hui, l'occasion t'est donnée d'être un témoin de la bonté de Dieu. Und heute hast du, Geliebte, die Gelegenheit, über die Güte des Herrn zu Et zeugen. la clé est simple. Und die Schlüssel dazu ist sehr einfach. Fais un examen de conscience. Betrachtet dein Verhalten. Humilie-toi. Erniedrige dich. Et le Seigneur va t'élever. Und der Herr wird dich Que le Seigneur erheben. bénisse sa parole. Der Herr segnet sein Wort. Alléluia. Halleluja. Que le Seigneur le bénisse. Der Herr segnet ihn. C'est très profond. Es ist sehr tief. La récompense d'une bonne conscience. Die Belohnung eines guten Gewissens. C'est très important Das ist sehr wichtig. que nous ayons la conscience spirituelle. Dass wir ein geistliches Gewissen haben. Ce qui a fait que les deux voleurs qui étaient devant Christ, l'un à gauche et l'autre à droite, seulement une personne soit sauvée et l'autre puisse rester. Wenn einer der Dieb, der neben Christus gerettet wurde,
Ce n'est pas que le Seigneur Jésus ne voulait pas sauver les deux, Es ist nicht, weil der Herr Christus nicht sie beide retten wollte, mais celui qui était à gauche n'avait pas la conscience, la conscience était morte. aber derjenige, der zu seinem Links war, hatte kein Gewissen mehr. Sein Gewissen war schon tot. Parce qu'il ne reconnaissait même pas sa faute. Denn er erkannte nicht mal seinen Fehler. La même chose que Judas et Pierre. Und das ist auch das Gleiche mit Judas und Petrus. Judas, quand il a vendu Christ, Als Judas Christus verkauft hat, sa conscience lui a envoyé seulement de se tuer, de se suicider. bringte ihm sein Gewissen zu Suizid. Mais Aber- sa conscience ne lui a pas envoyé de s'abaisser devant le Seigneur. Sein Gewissen hat ihm nicht dazu geführt, sich vor dem Herrn zu erniedrigen. Tandis que Simon, fils de Jonas, Aber Simon, der Sohn von Jonas, il a régné le Seigneur 3 fois. er hat den Herrn dreimal ins Stich gelassen, Après que la coque chante, nachdem ja, directement sa conscience vivant a parlé. aber nachher hat ihm sein Gewissen interpelliert Il s'est abaissé devant le Seigneur. und er erniedrigte sich vor dem Herrn Le Seigneur l'a restauré. und der Herr hat ihn wiedererstellt. Alléluia. Halleluja. Je dis toujours, Ich sage es immer, un enfant de Dieu, ein Sohn Gottes, un vrai enfant de Dieu, ein wahrhaftiger Sohn Gottes, c'est celui-là qui a l'estomac après avoir commis le péché. ist derjenige, der sich schlecht fühlt, nachdem er sündigt. C'est celui-là, la tension monte Er ist derjenige, der wirklich, er fühlt sich schlecht, nachdem er gesündigt quand hat. il commet le péché. Genau. Mais lorsque tu fais du mal, Aber wenn du das Böse tust ta conscience ne te dit rien. und dass dein Gewissen dir nichts mehr sagt, Il faut commencer à prendre le programme de jeûne et de prière. dann solltest du mit Fasten und Gebet Il faut prendre anfangen. le programme de jeûne et de prière. Dann solltest du mit Fasten und Gebet Ne anfangen. jeûne pas seulement pour le mariage, Fastet nicht nur, um zu heiraten pour concevoir, oder um ein Kind zu mais bekommen, jeûne pour ta conscience. aber fastet auch um dein Gewissen. Parce que c'est ça qui fait ton intimité avec le Seigneur. Denn es ist das, was deine Gemeinschaft mit dem Herrn aufmacht. Alléluia. Halleluja. Je dis qu'il a parlé quelque chose de très important. Der Bruder Cedric hat was Wichtiges gesagt. Le fils aîné ne savait pas ses privilèges devant son père. Der ältere Sohn kannte nicht seine Privilegien vor seinem Vater. Il a vu son frère demander l'héritage. Er sah, wie sein Bruder nach dem Erbteil gefragt hat. Il n'a pas dit à son père, et ma part alors. Und er sagte nicht zu seinem Vater, und was ist mit mir? Il est resté comme ça. Er bleibt ruhig. Et quand maintenant on a commencé à faire la fête, Aber als man dem Feier gemacht hat, cela veut dire à aucun jour, à aucun moment il a demandé quelque chose de particulier à son père. heißt es, dass er nirgendwann etwas Besonderes zu seinem Vater gefragt hat. Ta relation avec le Seigneur te fera remarquer. Deine Beziehung, deine Gemeinschaft mit dem Herrn wird, Ta relation avec le Seigneur te fera remarquer. deine Gemeinschaft mit dem Herrn wird dir dazu führen, bemerkt zu sein. Alléluia. Halleluja. Élève ta main. Erhebe deine Hände. Tu peux te lever là où tu es. Du kannst auch aufstehen, da wo du bist. Les gens qui ont la difficulté de transformation, Mais- d'être transformés, Menschen, die es schwer haben, sich zu wandeln, c'est les gens qui ne se reprochent pas de leurs mauvais actes. sind Menschen, die nicht deren schlechtes Tun anerkennen. Même dans le foyer. Auch im Ehe. Lorsque toi tu ne te reproches pas, toujours c'est ton mari, toujours c'est ta femme, c'est un danger. Wenn du nie siehst, dass du was Falsches getan hast, es ist immer deine Ehefrau, es ist oder immer dein Ehemann, dann ist es gefährlich. Les gens qui changent là dans la vie, Menschen, die sich ändern im Leben, c'est les gens qui se reprochent. sind Menschen, die sich Vorwürfe machen können. La transformation c'est à vie. Die Umwandlung geschieht lebenslang. Tous les lebenslang. jours nous sommes appelés à changer. Jeden Tag sind wir dazu gerufen, uns zu ändern. Comment on peut changer? Wie können wir uns ändern? C'est lorsque nous avons la conscience qui nous reproche de nos mauvais actes. Indem wir ein Gewissen haben, was uns Vorwürfe macht, wenn wir was Schlechtes tun. Et deuxièmement,
Und das Zweite, lorsqu'on reconnaît cela. wenn wir wirklich unsere Fehler anerkennen. Et troisièmement, Und als Drittes, lorsqu'on renonce à cela. wenn wir unsere schlechte Tun aufgeben. Donc ce n'est pas seulement reconnaître, Es heißt also nicht nur anerkennen, mais renoncer à la chose. sondern auch damit aufzuhören, Demander pardon Vergebung zu beten, et renoncer. aber auch damit aufzuhören. Alléluia. Halleluja. Le Seigneur nous pardonne. Der Herr verzeihe uns. Nous devons aussi pardonner ceux qui renoncent le mal devant nous. So sollten wir auch andere Menschen verzeihen, wenn sie nach Vergebung beten. Commence à prier. Fang an zu beten Dis à Dieu, und sag zu dem Herr, aide-moi hilf mir, à tout moment que quand je fais des fautes, dass immer als ich einen Fehler begegne, que ma conscience ne soit pas stérile. mein Gewissen sollte nicht unfruchtbar sein. Commence à prier. Betet. Tu vas prier tout ce que tu as commis Du wirst beten. qui te sépare de ton Père. Also all dem, was du gemacht hast und was dich von Gott trennt, Le Fils n'a pas eu la honte. der Sohn hat sich nicht geschämt. Il est retourné vers son Père. Er kehrte zu seinem Vater. Et tu vas le faire ce matin. Und heute Morgen wirst du genau das Tout ce Gleiche que tu tun. fais All dem, was du tust qui attriste ton Père, und was Gott traurig macht, dis-lui, sag zu Gott, me voici, hier bin ich. pardonne-moi, Verzeihe du mir. accepte-moi encore, Nimm mich wieder an. purifie-moi par ton sang. Mach mich rein durch dein Blut. Commence à prier. Fang an zu beten. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yeah. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 to break every chain. Oh, oh. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Oh, to break every chain, to break every chain, to break every. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, oh, oh. There is power in the name of Jesus. Yeah. To break every chain,
to break every chain, to break every chain, to break every chain. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power In the name of Jesus. To break every chain, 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 to break every chain. La Bible me dit, Die Bibel lässt mir wissen, après avoir été pardonné par son Père, nachdem dem jüngeren Sohn von seinem Vater vergeben il a wurde, été revêtu. dann trug er ein neues Gewand. Il a été revêtu. Er bekam ein neues Gewand. Le pardon brise les jougs. Vergebung kann Juck Tu vas commencer à brechen. prier. Du wirst anfangen zu beten, Que le Saint-Esprit dass den Heiligen Geist restaure sa puissance en toi. sein Macht in dich wiederherstellt. Restaure sa puissance en toi. Sein Macht in dich wiederherstellt. Prie que le Saint-Esprit Betet, dass den Heiligen Geist te revêtit encore. dich ein neues Gewand gibt. Nouvel équipement Dass du ein neues Gewand bekommst. qui te revêtit ce matin. Dass du heute Morgen ein neues Gewand Commence à bekommst. prier pour la Fäng an zu restauration. beten. Betet für Restore die de la Wiederherstellung. Dass die Restore de Macht l'onction. Gottes in deinem Leben wieder